ti a kana lhisun a ka nam mite ho chunga chu jeng jongle Pakai, na leng na tong dinga hi nangma nei. Ka kivailhun nau toh lhona chatui tamcha cha na hin don ding kahiuvin, ka don diu chatui te ho jouse nangman nei suhtheng piuvin lang, neh dinga hung kigong ho jong nangman phatthei nei boh piu lang tia chu, ka neh u ka don uva kona hi tahsa dammona thei, veisetna thei, thil ho jouse a kon nangman nei chom khan uvin lang, hiti chun ka neh u ka don u hi tahsa a oivana thisan le phe le vu a pan thei dingin, nangman phatthei nei boh peh diu ngaicha in, na min loupi thangvah pumpum a panpi ngai a ka taona te ho, ka Pakai Jesu Christa min in nei san peh uvin. Amen. Tuchun cha. Self dedication khat ana bol u hitin, keima oging in phat chomcha taona hin mang kite vahchoi la isah na diuvin. Hallelujah, hallelujah. Thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom. Hingjing ka Pathen u nangman, tujan a jong Pakai, nangma thu le la a chan nei thei dinga Pakai, hitobang phat pha neipeh tah jeh uvin kakipah un nangma kathangvah e. Kalah uva nangma hung pangin Pakai. O nangma vahchoi la kasah te ho hi nalunglhaina ahi theina dingin, tu phat tah hin Pakai, kalah uva nangma hung pangin tin Nazareth Jesu minin kataove. Jesu nei nei. Hallelujah! Pakai Pathen thangvah in umhen lang. Thanom tah in vahchoi la ana sa kit u hitin. Khopi hoitah chu keiman kanei nai. Pakai in asem Zion chate lenna. Kipa um lheh jengin, thanom tah in saute, nu le pa te ho, sopi u le nao te ho na. Tujan a hin, KGB ho ahung e tin vahchoi hih un. Oh, keiho mu dingin jong vahchoi hih un, KGB hon jong houbung mite ho mu dinga vahchoi lou ding ahi. Ahinla, i vahchoi diu acheh lentah chu ipi ham? I Pakai u Christa galdot puma, i Pakai u lunglhaina dinga i vahchoi diu ahi ti hi kitilna nom ahi. Hichun najit navei a dingin jong sa hih in, nangma dingin kisah in na. Nangman na vahchoi pa chu, achung langa hin bepa, Pakai lunglhaina hile blessing i chan diu ahi. Amen. Pakai vahchoi la khat ana sa kit u hite. Hallelujah! Amen. Tuhin tua hi ka pe mai sa lou le phat hi um lou ding tai. Na, Pakai vahchoi la thanom tah in sa khom u hitin. Hintui putna cross puna ti hi ana sa u hitin. Pakai in eilhatdoh nau cross chu geldoh pumin. Hiche cross panga chun Pakai in eithohna, eiho dinga athohna, eiho dinga athina geldoh pumin. Hiche la hi Pakai vahchoinan ana sa khom cheh u hite. Pakai vahchoinan ibonchan ding u hite na. Dingin sa u hite. Tujan hin Pathen lungsetna ichang un. Pakai ngailutna ichang un. Pathen mi khotona ichang un. Ijat ivei uva hin genthei hahsatna tamtah lhung jongle, tujana houbung mite ho le KGB team ho hi Pakai hou thei a, Pakai vahchoi thei a umte ho hi, Pakai hi eiho dinga iti phat hitam? Hijeh chun angailutna te ho geldoh pumin hiche vahchoi la hi lunggil tah a ina sah khom diuvin kahin tem uve. Cross pungna, cross pungna, ka loupina hi, athoh Manbei a peh hinna le. Tujan a nangma kavahchoi nauva kakhel nau ngaidam in. Nalunglhai na kavahchoi nau, nangma vahchoi la kasah nate ho nalunglhai nau hile, nachate ho Pakai phatthei eiboh peh uvin tin, eihuhhing a Nazareth Jesu min in katao ve. Bonchan tao ute. Tun lamkai ho khut a phat kitao ute. Houbung mipite ho, ibonchauvin janpha. Janpha. Ahilou nilhah pha ti tena. Damna pha eipeu Pathen thangvah in umhen lang. Ikijah man ho, ikihou man ho Pathen in phatthei eiboh peh uvin. Aphat le mun te ho idon thei tah jeh uvin Pathen thangvah in umhen lang. Tuni, Central Church L Gamngai, KBC, houbung mipite le Kuki Gospel Voice North East India kimanchah khomna ineina diuva aphat hi pung 5 ana kiti jongle, tuin pung 6 ahung la ti chat tan. Hijongle pung 5 ana kipan, ana kipan uve, ana ti jing utin. Ipi hile, tuni lha a ikimanchahna diu, chomcha, tun lha ikimanchah khomna diuva hin, kei vaihom, houkhom lamkai in hung pang ing kating, kamin ahile, Golamlun Minlal Doungel, lamkai ho hin MTh KGV energy pe uvin. Kipa um e, tinge. Tuni lha a, Pathen thu, chuteng le speaker a eipanpi ding u hi, Reverend Thangkholun Touthang, KGV, ama in Pathen thu a eivah diu ahin, chuteng le Recording Secretary, Pa Helen Doungel, General Secretary, KGV, hijeh chun, kahin phon masat in tin. Kipa um tah in, Praise and Worship lamkai, Pa Moya Khongsai, Assistant Director, KGV, ama lamkaina in, Pathen vahchoi la, thanom tah le kipa um tah in, ina sakhom tauvin, anom mama jeng in, phat lhandohna dingin Pa Paulin Kipgen in taona eihin manpi uvin tin, chujou teng le thangkouna labung, hiche hi BYD, Central Church L Gamngai, amahon eihin lahpi uvin tin, chujou teng le phat ong ana koi utin, phat ong ngai hi, houbung lang hihen lang, society jongle, ana thei chan eihin lah diu hin tin. Chujou teng le, vahchoi la sahna khat ana um in tin, hiche hi KGV team, Vanmun Loupi, kiti hi, hung kisadoh in tin. Chujou teng le, Hopsom, Maicham, lhandohna hi, local pastor, le laimun a pastor pa, Reverend Tonglal Haokip, aman eihin lah ding. Chujou teng le, vahchoi la khat ina ngai diu, nungah Tingneichoi Doungel, KGV, hichan chu khatvei ana phondoh utin, seima bang uvin, Pa Paulin, ama in taona eihin manpi uvin tin, chujou teng le, thangkouna labung sa dingin BYD ho kana kou paipai ding ahi. Lungsetna le jangaina dinga chun ka Pa ngaitah Pathen nei lungset uve. Phat masa a ka kijah tuh nau nangin mun khat a phat tah ding thum kit uvin. Tujan a Pathen pang ho pan thei dinga tahsa dam nei peh nangin ka thangvah kit ahi. Ka hung kimanchah nau Pathen pat a tun achai dinga ka lhagao in peh uva. Tujan a ka sei ka sah ka bol ho jouse nangma loupi hi thei dingin. Na thingin phongdoh ding ho hin, na vahchoi la sadoh ding ho hin, angai a mipi ho hin, ka phat thei ho jouse na phat thina lhandoh a chang a chu. Ei ngailu hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina ka thum ahi. Amen. Central Church khi vangin, BYD ho hi hon lhomcha khi ve ti chu, kahin hilchet masat ahin, Pathen vahchoina dingin, thangvah dia lom, vahchoi dia lom hi, Pathen vahchoina dingin, sa ding kate. Aume, phat mon hin lo, phat lam don na tau, Pa Paulin hi, chuti le BYD ho chunga kipa thu sei uve. Abanin, phat ong hung kilhau tin, phat ong kichai tin le, Vahchoi la sahna KGB team hon ahin nei pai pai diu hinte, van mun lopi ti la an sah diu hi. Nilhah ipi vah masan ha chun Pathen thangvah sang ding kahin pen. Nilhah hi kipa um lheh jengin Pathen phattheibohna i gamsung ho, ahilou namsung ho vena le tobanga Pathen thua ga kimanchah khom ding kiti hi manglang tobang ahin, ahilou Pathen phatna ho jalin tuni nikhon KGB lamkai ho, changlet member ho jousen, hiche lai Elgamngai khosung ahilou houbung sunga kimanchah khom ding deisahna nanei toh kilhona, itobanga Pathen in damna le phat pha eipeh uva tuni lha a, itobang phat loupi tah Pathen thangvah khom thei a um jal uvin, avel vel in hatchungnung Pathen thangvahna sangpen kahin pe. Tuni lha a ken kahin phondoh ding chu, thil dang hipon tin, tuni lha hin hop som maicham hi tamtah hung lut pon, mi khat a konin Nu Lhingboi a konin hop som maicham hung lut in, chule gamasa mai pum khat toh hin, hiteni chu tun lha pat na maicham a kona hung lut ga phondoh hintin. Chule nina dinga kahin phondoh nom chu, kihetsah louva thil khoh khat le kha khat hung jih chun chi hin simdoh kate. Kuki Baptist Convention, Gambih number 23. Jamtah Pastor Head Deacon, Central Church, Elgamngai Baptist Church, subject le emergency meeting kouna. Amasan houbung lamkai ho jouse kajanau le kangailutnau salam kahin peuve. Pakai lenggam na itoh khomnau, Gambih number 23, Gambih sunga gelkhom louva khohtah umtah jeh in, anoiya kipe phat umun, nahin lunggel khomna dingin emergency meeting ahung kibongin, Gambih kho nung ding gelkhohna jal a thon louva hung pan tei diuvin Pakai minin temna kahin neiuve. Amun ahile, Ensungnung Baptist Church hung hintin, anikho 25, lha 7, 2026, Saturday nikho hung ding, phat 10:30 AM. Meeting a hung pang ding ho chu, houbung a Pastor, Head Deacon, Secretary, Treasurer chan pang ding, chule Gambih sunga nina, Gambih sunga tohmun nei jouse department a Gambih lamkai kahi ti ho jouse pang dinga chu meeting a dinga angaichat ho chu hicheng chu ahi ti hi, tun lha phat na chule ahung lhung ding Saturday ni nikhon, Ensungnung a, Gambih sunga seilouva khom tah hi chun, seikhomna dinga Gambih lamkai ho a kona, akouna hi chun cha hi lamkai ho ngaichat ho se chu suh kei diuva Pakai mina ga kitem u hintin, chule kipa thu chomcha khat gasei kate. Jou phat teng le Pastor pa chun seinan tin jong le, kakipana tah khat chu, tuni lha in ti bang chun, i lhangsung ho vina hile, lungjin na ngen, Pathen vahchoina la nomtah sah ding kiti hi, aha tai. Ahi thu khat hi ana hi lunggim a, i kiti a, hoilang kisu ding ham ti, keuseh hi, mitin lungthim a um a, koima chan Pathen vahchoina jong, i lungthim a jong um tahtah jou talou hi chun, tuni lha phat na tobang a, KGB hon, houbung mite ho, tahsa le lhagao a hung suhhalna ho kavetna hile, kakipah lheh jeng hi chun, nangho jouse chunga Pathen min kakipana sangtah kahin phong e ti chu, achom thei lam tah a, kipa thu nachunga kahin sei intin, seikhel seival ma le kingaidam te, kakipah e. Vahchoi la kahin sah masang uvin, ajo chun lamkai te ho, houbung lamkai te ho, tolsunga lamkai te ho kiphonna khat langa khun ina nei tauvin, member ho jouse jong ihet tah diu katahsan in. Ahung gamkon ho langa hi neokhat kaga tahlang nom um in chomcha in. Tunia Kuki Gospel Voice Team hung kiphudoh a pat a tuni chan geiya director eihin pohpeh uva Pu Reverend D. Angel, ama hi tuni chan in ilah uva pang thei in, kum sima chu kum 95, kum 96 running ahitan. Na, ilah uva tuni chan geiya pan thei jal in, ama jal in Pathen ithangvah uvin. Khatvei hung dingdoh le kipa umente. Tuhin ama hi lhahsamna lang ahitah jeh in, ama Noido kiti le Kuki Gospel Voice Team hi la lama kimangcha ahi jeh chun, la hil thei dingin, tutu hin kei hi Moya, kamin tah hi Sotinthang ahin, kamin lhem toh kisamkaina umlou hi. Ahijongle, deichom a chu ina kou nau ahin tin, tuhin KGV Assistant Director chu kahin kapon ahi. Amen. Chuteng le, tutua hin kivaihomna dolin, kivaihomna aumlou le aboi jeh in, lamkai kakilhen uvin, Secretary eipohpeh uva, Pa Helen, khatvei hung dingdohpi tin bou. Joint Secretary eipohpeh uva, Pu Agin, khatvei hung dingdohpi bou. Chuteng le, tutu hin finance lang jong kaga kilheng uvin. Asum le pai muna chom hijongle. Nu Helam khatvei hung dingdohpi bou. Khonung geiya, nampia kiloikhomna khat ahitah jeh a chu, khonung geiya Pathen thu le la a kalson theina dinga chu lamkai hung kilheng ahin, hetna imacha umpon hijongle, Pakai jal a chu kikalsong ahi mai e, ti chu hin tin, houbung mite ho lah a jong, nungah gollhang kahepoi, nupi upa kahepoi, koitobang Kuki Gospel Voice Team a, hinlai damsungin ken jong vahchoi la kasa nom e, ti um a le chun lem ahi jing e, ti jong chu kaga seidoh nom in tin. Tuhin, team ho jouse, ahung kalsong a team ho jouse khatvei hung dingdohpi u le kipa umente. Kam le jing e. Dingdohpi tauvo. Chule hin, lamkai kiti le executive member jong ka um in, phone thei dinga lom, officer, ahilou le pute pate tamtah, Bible sim team sunga hin na, service len tahtah nei jong um in hinla, chu chu tuni jan hin ana phondoh tau hitin, Pakai mina ikilim nau le, Pakai mina ikiphondoh nau hichan chu hintin, seikhel seival um le, kingaidam ute, chu chu tante. Bole. Vanlunlopi ti Pathen vahchoi la in sahdoh piuva. Ahung kalsong team ho chunga kipa thu isei uvin. Ngeisah la mai mo mipite ho? Acha. Kipa um in a. Abana cheu tin. Tua hin hopsom, tena maicham ho dohna, Pastor pan nei tin, ama hung kichai chai teng le vahchoi la sa ding, nungah Thingneichoi, aman phat in kilah pai pai ding ahi. Bible chang khat sim te. Ngat le tui na suhmang theina, guchan jong, guchan na phet vanga guhmang thei lou na leiset chunga gou khol hih un. Amavang ngat le tui na suhmang thei louna, guchan jong aphet vanga guhmang thei louna, vana na gou khol un. Pathen in ataona nei. Pakai, hatchungnung ka Pathen u. Mihem hinkho tui mei tabang hijongle, tuni chan geiya damna le hinkho nangma neipeh uva, nikho jong kum le lha jong aban ban a chang thei a neikoi nau chunga hin, tuni lhan jong nachate hon nangma maicham mun theng kahin bel nauva hin, Pakai sum le pai a ngaichate ho kahol nau mu theina nangma neipeh uvin, kamu lah uva kona soma khat keiya hi nati te jong pe thei in kaum nalai uvin ahile, kipa thu seina min theng kathangvah uvin ahi. Sum le pai lhomcha na nangman phattheibohna supung in lang, nalenggam machalna ding le insunga dinga nakitepna te ho suhbulhitna, vangam vangkot nahon lha, phattheina dimsetna nabohpeh ding kahin taopeh uvin ahi. Chukit jongle maicham hung kisem in, maicham te ho lungset tah in gimnamtui in sang lang, nami mitsate hon, na anga kilheina maicham asem teng le gimnamtui nangma koma hung lhun teng le, gimnamtui jal a nangman athumna le ataona ho, chukit a ngaichat te ho nasuhbulhitpi bangin, tuni lha a maicham hung kisem ho jong hi, nangman angaichat te ho suhbulhitpi in lang, akipanau jal a maicham hung kisem ahi jongle kipana te asuhcham kimpi ding kahin taopeh uvin ahi. Ga masate ho nangman neipeh uvin, hiche hi Pakai keima ho bol theina hilou, amu katulut uva nangman nahin kesah a, nangman nahin gasah jeh a, nangma thangvahna dinga hin pe thei jeh uvin jong kipa thu seina min theng kathangvah uvin ahi. Tua umna lai chengse jong nangman phattheibohna insung mite ding le gam le leiset a dinga phattheina chan theina diuvin nangman phattheiboh ding ngaichan sum le pai hung kitohdoh ahin, ga masate ho jouse hi nakhut thenga hin lhangin, thangvah pumpum in ka Pakai u Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Hello, hello. umin, Pastor pa hin, chuteng le nungah Choichoi, phat kitup tah in lah hon a, vahchoi la ngai ta jong ijah jiuvin, amani chunga kipa thu isei uvin, aban ana che jom utin, bana hi KGB Brief History ti chu, KGB thusim ahung kiphudoh dan, ahilouleh thusim chomcha eiseipeh diuvin, Director pu phatna peu te. Amasan houbung mite, lai houbung mi chung uva Pakai min kipa thu kahin sei, ngailutna salam kahin pe uve. Tuni lha hin kei damlou kahi, kanatna ana sot tan. Hung lou dinga kaum hi. Ahinla, houin laiya KBC church um hi kana he phapoh. KBC church hi atiu le, houin jong, nangho jong kamu nom piu va chu, tia bol ta kahung. Kuki Gospel boi thu tampi seidoh me. Ahivang chomcha cha kahin lah khom a, nahet nom diu jong katahsan e. 1964 ahi. Bumpau, Pachung, Paungam, Lamthang, mi li ho hi Upa Seikholen crusade na ana pengthah phat uva chu, ima thah sang uvin, lhadah sang uvin, lasahna kiloikhomna khat sem utin, Kolkata ana phu uva Kangpokpi a hi KBC Gambih Pastor pa ana them chu, Gospel Voice Manipur nati. Ahin akum lhun chun Nagaland a hung un, kakho uva khompi a la ahung sa. Lasah toh thip dan a um e, dan a um e, kitoh, kitoh. Ahi chu, hia chu mihon All India Radio a Naga Khuman tiu va, ahung uva, asohsa ahelou. La chu kimo khum theilou. Form lah masat ding, audition bol masat ding, ipa sit lou le recording kibol theilou. Amaho chu sila lou a hung diu. Ahile, ani la an chu na de helou phan kei office a kona kahung kikhen. All India Radio a katunna toh lai. Kho jing ta. Ta chu min mudoh leu vangsetna tou mai thi. Ka in a kapui. Ka in a kapui, nilhah la kajah sa kanu min angainom. Cha kacho a, methei kacho a, la sah sah, jan sah sah. Ajing a chu, hello, ahipoi, upai khat nei gelpeh lou le, kilena ding jong kanei pouve. Ajing a chu All India Radio a, ka director pa koma kasei ta. Ka nam mite ho, la cha them ta ahi. Sir, ahithei le, upai khat nei gel. Nang abol ding ahi. Audition form chu lahpeh na chu ta bui ta le. La chu record peh lang. Nung chu audition bol ding ngai in tin aphat le. Approve ahile bill amu diu. Kidung ja bou ti le tua hi bill kipe thei lou de. Hichea chu nilhah chu Bumpau in ahipoi. Keiho hi ding hi thaina alulhop dingin kahi. Ahi o, nang nalamkai lou hithei pon ati ta. Kei, chuta kei kalamkai lou nadei uva le, kei sei nanop le pang nange. Kei kapan le, Gospel Voice Manipur thei lou ding. Kuki nampi le la, Kuki Gospel Voice North East India ti diu. Chuchu hile vang pang nange. Achu nang phatsah sah ahi, nang napan poi le, ati uva. Gospel Voice chu Manipur chu kiladoh a, Kuki Gospel Voice North East India tia hin kiminvo a. 74 a kum lhun nikho na na phudoh. Ta 75 ma ka na hung va chu, amin ka khel doh va. Ta chu kei director a ka pan a. Hin kilamkai a. Hiche a numei lah a na pang masapen chu. Ta Reverend T. Lungkim loinu a chung khu. Numei lah a na pang masapen ama. Koima nurse a um nai. Abana Kangpokpi a Tingbem. Ka chairman a Hingneikim. Haipi a Hoikim. Amaho lah chu numei ho hung pang kit uva. Hia chu hung pan be, hung pan be uva. Mi tam, tam tah hung ta. Hitia kin keh le na. Hichea kona chu, Kuki Gospel bou chu, nam na kiloi na hi a chu. Koima jouse chu, min e accept mo. Ka hung diu ahi tia no ti umlou. Ta chu kitia, kitia ta, a second, third batch a dinga hung pang chu. Tua la vang Thangboi, Phailung te. Ama hi ahung pang masa loi la pasal, Golthang. Ama hi hung pon tho ta. La lang na, a cha thi. Chal kan bol, kan bol va. Gospel Voice in, ipi tin tong doh tam te. William Carey Bicentennial Calcutta chu. Team ho eikou uva. Kei lamkaina chu lam jong kabol u, la jong kasah u. Hichea World Baptist President Secretary ho. Phatah a kamin chu ana kijih doh uva. Kala sah sah ngai nom. Kala mang chu amaho jong hung lam jeng. Hichan geiya chu nam min a ana kipang. Chujouva 94 kum a Holy Land a da in kou kit. Nahung lhun pou pou le, nakile le diu, na um sung a neh le chah lungkham. Nahung lhun le diu hung kingaito lang, eiti uva. Naga gal, Tangkhul te a kona, Naga gal ahung khoh phat na chu, kigong thei talou, kiche thei talou. Kiti le, ana kiche kit chun, Holy Land a ana kimu kit ding dan. Ahivanga chu, Pathen jal a chu, hung che, hung che a phat khat na hi. Indonesia, Jakarta a hi. Youth Conference a dinga eikoupi ta. Eikoupi nauva, mi gam a, khantouna gam a kiti ding kati a, speaker dinga chu Dino Touthang kana pui chu. Kati le pa sum kanei poi. Hung chu kahung nom in ahi. Kin hol nang kati. Nang thei poi kin hol nang, kei kakitu. Ati o, ta chu. Singapore, Jakarta, Indonesia. Home crusade jong kabol u. Conference ma la kasah u. Lam jong kabol u. Hita chu na kitong pe chu. Sopi toh sei ding tamtah um ahivang, tuni ham sei jou hih ta. I nam diu a chan geiya chu, Gospel Voice in na ana kitong. Chuteng le, team speaker a namdang te lah a kiche ding teng le, lamkai lin ho ana kikou ding a, speaker a ana kimang ding. Koi koi na kimang am tile, Reverend Holngam, Reverend Doyapao, Reverend Dino Touthang, Reverend Seikholet, amaho chu namdang lah a iteng kapui. Reverend Seikholet hi Angami pao thim chu. Angami ho lah chu, Angami pao a thu asei. Hita chu, ana kiche, ana kiche. Hita hung kiche, hung kiche tua hi kum 52 kai bou ta chu. Gospel Voice tamlou a kikalson ahi. Kahung lamkai a kona tuni geiya hi. Lamkai kahin po, tuni geiya kapo. Hitia bol a chan gei chu kana po jou ham tile. Pengthahna kana nei a. Kabol thei lampi khat a Pakai nao tong tang ti hi. Kana kikapdoh. Kana pengthahna jong hi. Ei, mi lah a kit lou. Billy Graham Crusade Kohima a chu. 1972 a chu. Choir a kapan. Na kahol a. La jong kahil. A choir a jong kapan. Chal counseling an bol an bol le. Pengthahna ipi ham ti chu kana het chu. Cha kona ipi hung kit ta le, Pathen in lachang eipeh ta. Lachang eipeh ho, kan su na le. Le thum le som nga va le abu a, pasal pa chu kan ta doh kit ta. Tua hi ta kit ding hi, 300 val ma um a. 700 val. Gospel la kajih ta. Pa lou ta tam jo. Ahivanga atat deu kimu jou talou. KCC a press a katahsa a. Ahung boi phat a, mission ho jou chu an hal dam ahi chu. Hitia chu gospel voice hi. Inam diuva na kikan suan. Thugel lai, tuni la program dong la kahung lou ding chu. Kathi jongle Pathen min thi tang. Tia chu kahung. Tuna kasei nom chu ipi ham itile, Kuki Gospel Voice hi athem them kilhenna jong lou. Koi jong Pakai a dinga kiphal toh kipang jeng chu. Tunia chu nungah khat la lut le kanei. Akipe doh doh chu member a kila lut. Pathen anga kikal doh kipang jeng. Tua chu hung che, hung che a. Tua hi Platinum Jubilee jong ana kimang, Golden Jubilee, Silver Jubilee jong ana kimang ta. KBC Central Church a khu Silver Jubilee ana kimang. Golden Jubilee chu kei in mun a khu ana kimang. Golden Jubilee ana kimang ta khu. Chule, Member hung pang hi. Puchal lama. Tutua mi 37 pasal lam. Numei hi 38, 39, tutua panga. Tuna amaho se hilou tu sumte ho. Churachandpur a um, Nagaland a um, thuboi le boi a hung thei lou. Tua chulai khu kasei sei kihung khom. Chule, ti hung kipu. 1974 a kona 2026 ka ahi. Pasal thina natoh, thina nachang ho, mi 37 ta. Numei lang hi mi 38 ta. Ana thi ho chu. Hiti chu ahin. Chuteng le tohdoh chu ipi ham ti chu sei ahile. Nana het diu hila. Long play record jong ana kibol chu. 1979 a chu extended play record play aneo pa khu Guwahati a kana bol. 1980, 81 a chu HMV Calcutta khu long play alen pa khu record kana bol kit u chu. Ani beina jong Calcutta mama hi long play mama kana bol kit. Long play ni be record na kibol. Tugei a khu ka in a memorial dinga kakoi um nalai. Chutile cassette album hi volume 1 na kona volume 9 chen. Cassette record jong hi ana kibol chu. Audio cassette. Hoilai lai a kilkol ante Dimapur, Kangpokpi, Imphal, Churachandpur, Mizoram, out of band, out of Kodung, tachu mun tina kibol. Tachu video album alum kive thei pa u. Volume 10 gei le kibol kit. Chan gei chu Kuki Gospel bu chun na na kitong. Nam le gal ba dinga. Kei ki tam tam ba, sei jou lou dia. Aju chu Pathen thu ngai diu hi a chu. Chule, ana pang masa loi la, chu mil thei lou, kai chu, chu minu, kiti, alang, Noni lam ti diu ha. Jiribam lam ti diu. Haochangbung kiti khat. Ama gamla. Ama cha chang sa Nagaland program an del ni cha. Ama bana lugun chu kit chu. Ha nei Hengbung a um. Tu malama cha hin ko kita. Ama chu Nagaland program chang a hung chomdoh a an del ni. Chana pang masa loi la, lugun chu lou chu Kangpokpi a damna lai, Chingbeng lou. A gun chu de de chu. Chen kai chen ma na jing nei kim. Gol le hon a kap di lou chu. Chu loi chu amasa loi ho la a. Second best ti di mai te. A gun chu a gun chu hi. Ana pang masa loi chen ke ya chu pan na lau. Cha chu Pathen na an kichong a. Ya inam di va an kipang a. Naga le Naga che che le. Naga ho kidang cha a sei. Leiset loupina ka ho lan ti lan. Kimkho ni ana sa. Jong ho. Calcutta recording a ka che ma chu. Underground hotel a ka lut nalai. Secretary a pang pau lut cha Kohima um nalai. Nang sa te. Langa he. Stage hoi ta si mo. Artist ho. A them them. Hotel ni te tu. Hire bol ka la sa sa. Langa bu ne ka don ho. Sila ne kuma ngai. Nang sao te ti. Ka sei tong o, sa, sa ti. A ka sei le, in ko pa ye ta. Kuki Gospel Boy Team, la sao group, la wa. Tu le ma la ka dum sa. Ti ding tang man lo wa, ti su mo sang ko ta. Kim kha, Chanu nang ka sa jeng o. Ka ti le, pam, hi chu nang hung chu le. Amaho le pu chu ka, ka la a. Jisu hamara ti ho. Hindi a sa a. A sa chu, mipi chu bun mo a, tui don mo a, cha chu ti ngai. A jong chu na li ko, ti du va, Calcutta le du va an ha. Li nang ka le, du va ka ngai do. Hita chu Kuki Gospel bu chonna ana kitong chu. Ka hinkho mong mong kana phaldoh a. Hiche dinga, hijeh a tuni geiya hi. Pathen avel avel a ka hinkho eijou. I nam chung uva dinga. Speaker a ana kipang, ana pang la a, ka sei lou jong amin, Reverend Joseph Pauloi, bana, amasa langa chun. Milui hon he, Kangpokpi Nelson, missionary ho, toh ana kivo. Ama sappao thim a thim. Ama chu sappao a ka sei sa lou chun namdang la. Tin Mangkoli mi sao, headmaster Mangkoli. Ei mi la speaker a kana man. Nagaland a le Bombay sa pa Naga ho la ang ko na ma. Pi ka lo ta tu kimang a. Chule Gospel Voice Team a member a kona Pathen natong a hung kikat a Bible kasim jong mi tamtah um ta. Mi 20 val ta. Tulha thusei ding pa jong hi. Team a kona kon Bible kasim. BD chan a kajo. Ama jong, agollhan la, team a kona chu Bible study ana kal chu. Tulha conductor pa jong jan ve la chu. MTh chan chai chu. Gospel Voice Team a kona Bible sim jong 30 tobang cha. Tua sim lai, um nalai jong mi nga le gup man. Ken kila tu khangtou chu. Sopite ho. Ngol thu lou. Tuna la, la tu la le boi. Police officer nei ta, retire ta. Ama pa jong chu assistant leader a kana koi a. Kana che khom Calcutta jong chu ama toh kache u. Ama mi hoi them in tin. Hung jong hung phala. Tuni mei hon ama chu mun pi uva. Ama chu kana kithopi. Kana pankhom thona, chen gei chu na kimachal. Ya tuni a chaten jong, apa nung ajui jing. Chu kagel teng le, kakipah nasa nasa, kasuhmil thei lou. Tuni la jong, kasei dinga. Tampi sei ding kanei chu. Ahivanga chu. Phat umlou jeh a chu chomcha cha kahin sei ta. Tua jong chu te ho. Akichena a nungah gollhang le nupi upa kiti lou. Tilai nungah gollhang keu kona pansah u ahi. Tua nupi upa jong apang nom nom kipang ata. Nungah gollhang tilou kichoh pel ta chu. Kuki Gospel Voice hi namdang ten jong eihet nau. Tua hi tuni la kasei nom tamtah ma. Lai ho in jong kahung kha lou. Ahivanga thusei ding nei jeh uva chu kasei nom lou hi. Pathen phatcha le phat bang le kadam a ahile, kei jong khat u kahung a. Pathen thu kimanchah khom thei ti jong kasei nom in. Kakum jong hi sei ding khat na chu. Kanu le kapa hin thinglhang gam a chu record neilou. Alou bol lou, asei lou, asei lou jong kitoh lou. Ahivanga chu, kei hetdoh la, kakho hetdoh. 1930 la houbung a Pathen vahchoi la kasah pat ta chu. 30 la khompi kache pan ta. Chuchu ahile, alhom top ta 29, 30 la hi dinga um. Zeliang Kuki ho Nagaland a chu association khat a kana um uva. Hiche lai chu Tasen khopi a missionary sapli hung a thu asei. Hiche a la kitetna kadin pat ta nungah ho la eidinsah uva. Nungah ho kah la khat a eidinsah. Hiche a la kitetna ding thei chu. Keima suhtoh dol a 29, 30 khat penpen hin kati. Kasu kum pi. Ahivang tua education a. Ai pen kum kakum hi tua kasei le. Gollhang chu vang hithei ponte. Nidang a BSN nasim a le na natong man poi. Kadei dei suh pi ta ta. Kakum hi suh neo pi ta. Hiche chu hin kichepi thu a original mong mong a chu. 29, 30 khat lou lou dinga kagel. Ahivang tuni geiya Pathen kavahchoi thei. Idang kasa chu Pathen hatna ta. Kei hatna um talou. Tua nga gun na ho, ka sa tam na le kei ka kichol ni ta. Ai tin ka chunga ka sa ni la, tun ha bang chu. Speaker nang kisu be se pon. Sa di ka ti le phat lu be se ni ya tu sa lu di ka ti ya tai. A Jesu Pathen thu ngai di wa hin. Lai houbung mite jong. Nungah bol ham a thanom nang vai le. Pakai le ngapa dinga. Na pang thei ve ti chu Pakai mina ka sei doh ahin tin. Houbung miten phat khat khat le taona min geldoh ding u. Hichu. I nam sung uva dinga. Choir ijat min kipu vanga che chau khat cham lou chu. Kuki Gospel Golden Jubilee na kimang ta. Ta Diamond Platinum man a ding nai thim kit ta. Hichan chu Pathen eipui nau ahi. Tua pang nalai ho jong Pathen in nahon damna napeh ding ahi. Nin hon Pakai kin bol ding Pathen lam hung chai ta hen. Sei sei le Pakai min kingai le mute. Pathen seidoh ho, Pathen bol kit ta hen. Kipa mama jingin, Reverend Diangel, Director KGV a konin. KGV thusim eihin seipeh uvin. Ama hin seina a kona chu, tuni lha a team ho hi, ipi dinga minu mipa jao ding ti chu, nalungdon nau chu, hung kicheh jep tante ti ka tahsan in. Chuti lou chun, team hon vahchoi la khat in sakit in tin, Christa houbung ding tin sakit uvin tin, chujou teng le Pathen thu simphongna Nu Kathy Kholneng, KGV aman Pathen thu in sim pei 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 diu ahi. damlou thei a eikoi a masan Pathen kathangvah in, Pathen thing mun ni ina simkhom hite. John bung 15 chang 16. Nanghon keima neilhen u ahipoi, keima joh in nangho kalhendoh a, nache uva haga nagao a, chule nagao umna dinga kapansah nahiuve. Ipi hijongle nagot chan u kamina Pa henga nathum u chu aman napeh theina dingun. Khatna sim be kit nate. Second Corinth bung 5 chang 10. Mitin in tahsa a athilbol apha hile, ase hile, athilbol dungjui cheh a atohman asan cheh theina dinga, eihon ibonchauva Christa thupi tanna anga chu ikilah cheh dingu ahi. Pathen in isimdoh nau thu phatthei eiboh peh tahen, kakipah e. Kipa umin, vahchoina ngaitah ijaovin, chujouvin Pathen thu simphongna nei kit uvin, Pathen thangvah umin, tua hi Pathen thu mana ina lut u ngaitah in. Pathen thu a eilamkai dingu Reverend Pu in, ama ahung jing laijin, mipite ho jong iga vet le lunghel a um jing tan. Hijeh chun, ga ding khom utin, speaker pa jong hungin hung doh intin, speaker pan tou in ati le tou utin, eitin sa uva le tin pumai ngai diu ahi jenge. Bonchauvin ana tou taute. Damna phat phat a hinkho eipeh uva i Pa Pathen thangvahna chang masa hen lang. Houbung mite ho jouse nabonchauvin ngailut chibai kahin pe masa uve. Tuni nilhah in hilai muna kahung le kagel phat lou laitah in Pakai a katohkhompi Reverend Alal, chule kanao Chongboi hilai a hin Pastor Ministry a ana um lhangin, kidang kasa lheh in nom kasa. Reverend Pu jong Pakai minin kajana kahin pe masa ahi. Tujan a hin thu tamtah sei ding kalunga umpoi. Ajeh chu phat le phat umdan hi tuhin sungsot thou tan hijongle Pathen in seidoh dinga kalungthima pohgih banga eipohsah hi tujan in kaseidoh nomin. Adihtah chun tulai huinun dan, igamsung u huinun dan hi phat khat laiya Pathen in amite ana pui laiya ama mong mongin lamkai alhenpeh jeh a ana pui lai nikho a chun Israel ten melma anei lou ahipoi, anei vangin mipi agenthei pon ahi. Chomkhat jouvin keiho jong midangte bang bangin leng neilhenpeh tauvin atiuva, Judah Egypt lamkai ho ahung uva Samuel koma leng neilhenpeh uvin atia, namdangte bang banga keiho jong leng nei uvin katin, lengpa chu keiho dingin galsat in pang le ana tiuva, leng ana thum jou jouva patna Pathen in apuinau adalhah uva, lenga midangte umchan ana thonga patna agenthei lai nikho hi Kukiten tulai tah ithoh uve. Chu thusim hi ijat jat a kinepna thu tamtah isei vang uvin, igamsung uva hin kilena ding tamtah aume. Chuho hi abanbana igamsung uva hi akile ding ho kile thei lou ahi jongle, Christan athisan a lhat ho beh hin Pakai anga ikile uva, Pakai anga itu det chet uva, Pakai iti uva, eihon Pakai ibot jal uva, Pakai jeng igamsung u kilena bol lou ahile, tulai tah eiho Pathen hi eihuh jou lou diu dinmun Pathen ngen inei lai tah uve. Chu hi lungthim in aumlou thusim hile sei ding kathei lou ding. Bible a achuhna ding kisei sang an chang. Thusim ivetna hile tulai eiho toh akikhel umlou beh a ikalson lai tah uve. Hijeh in phat khat lai jeng kana sei in, Gambih pastor kana pon, chulai tah chun igamsung u hi Isaiah themgao, Hosea themgao, Amos themgao hon akhulhang sap lai khong i khat tauve. Babylon gam a soh a ichena diu anai tai kati e. Hia chu igamsung uva, gamsung a hin kachen, eiho, an ngol tao khomna mun a phat ipeh teng le kasei jeng. Tunin hiche veuvin namu lou um am, John Thanhoi naholmo nau um am? Chuteng le, mi genthei, chaga genthei, ahilou le, numei, chaga meithai, kijabolna namu uvem? I gamsung u hoi nun dan hi che, hoitah in veuvin. Babylon gam a soh a che kon hinkho chu choi hi ahi kati e. Tua hi tolmang a i umna diu phat bou avat tai. Ahin hilai ahin Pakai Pathen in asei chun, ahin Pakai gingte, Pakai holte din vang thilpha kakoi nai ati. Hiche hi i kineppi ding ahi ati. Hiche bou hi eihon i kineppi ding ahitai. Babylon a soh a che vang uva chun, Pathen in Babylon gam a soh a sol vang chun, Pakai ging gei a Pakai ana tuh jing ho chu, agamsung a chun lengvaihom apang thotho ahi. Leiset chu hi Pathen in ama gam ahi, alou lou, alou ahi. Lenggam hatah tah ho adel manga, soh a pat a hung kipuidoh te losah kichai hi lei bou. Ahin chutobang tah a gam ahoppi a, nomtah a vah lai a, Pathen phatna hetlou jeh uva Babylon langa solmang le kichai beh kit ahi. Israel phung 10 chubang a hattah te, Assyria te khut a pehdoh le tuchan geiya vannoi mun tina kithe chet uva, Israel gam kinungle man louva mi gam a vaitham dimset ahitai. Hiche hinkho pa hi tulai hin i gamsung uva hung gam ahitai. I hetlou vang uvin i jotnau lampi hi kichat mama um ahi. Pathen hi tunin athisan a chohdoh sete, Pakai in alungngai lungset lou ahi. Hijeh hin lungneona ding leiset ahipoi. Pathen tahsan te dingin vang tun nang kalungneo poi. Ajeh chu Pathen in melmate hi i sopi ho ngen ahive, ei umkit le nang thagam ding go jongle, Pathen in ken hin panna bei jeng jong alungsetna vang ahilou ahi. Koimacha ding lou lou, mehtam lou lou ding. Ahivanga hiche sang sang a khoh jo chu Pathen dang hol a lhei le le ho vangin gamsung ga pha neh lou peh le lou ahi. Chua hi tulai tah i gamsung u hi dinmun hi chingthei tah in kinepna mo sei sei lou ding ahi. I lamlhah uva dihlou le, i kinepna sei ho jouse hi mang hilou ahi. I chendetna gam jouse jong akilong dem iti uva akihethei tapon. Koiman la thuguh la kihe tapon. Thil jouse hi i dinmun u hi lhagao lungbin a kivetna, Bible a Pathen in amite ana pui a abol dan a i vetna ahile, i lhunna diu le kimu gei agoi in, i lungthim hi kikap kap jeng in ahi. Hiche lah uva hi kinepna thu tamtah tah kisei jongle, i lungthim in anuisat beh in ahi. Abol ding ho jong Pathen in a control lou va le, imacha i bol thei lou diu ngen chang alam tan ahi. Hijeh hin, hiche thu hi tamtah kalunggel in aum in, hijongle tu chunga hiche thuseina ding mun hung kipe ahin. La amasanga hung kikoi kavetna hile, Pathen in nalunggel chu sei hih in. Kangailut mite ho hi ngailutna natoh dingin kaseipeh, ati bangin kala e. Missionary ho, Christa le houbung a ding kitina hi, missionary a ding kipeu te ati hin, eihon gam iboipiu toh akilou hih beh in ahi. Akile lam opposite asoh in ahi. O, hepa hiche hi seisah got ham kati. Hijeh chun tujan a hi, houbung a hin missionary natohna joh hi hagel taute. Pakai Jesun, nanghon keima neingailut ule, kathupeh nanit ding u ahi ati chu. Pakai thupeh chu ipi ham, thilpha gabol uvin ti khu hilou ahi. Keima nangho kangailut bangin nangho khat khat kingailut uvin ti Pakai thupeh ahi. Sinai mol a chun Pathen in thu 10 ana pen ahi. Thu 10 hi Pathen ja, Pathen ding jong, khat le khat kikah ding jong asem ahi. Hiche thu 10 hi chonse le chonphat, Pathen lunglam hetna dinga ana kipe ahi. Pakai Jesu leiset a hung phat in, dan thu bukip, subukip dinga hung kahi ati uvin, ati jeh in, aseijui hon, ahile, dan thu them ho chun akal tauve. Houhil, kapu Mose in thu 10 ahi ati uve. Hiche 10 lah a chu, hoiche khat thupi pen hi a, hoiche khat thupi mo jep ham, ati lai tauvin. Pakai Jesun, athupi pen tah chu hiche ahi. Nangman, nalungthim pumpin, nahina pumpin, nathaneina pumpin, Pakai na Pathen chu ngailun, kiti number one ahi ti chu. Anina chun, nang nakingailut bang bangin, na u nanao nahel nakoma ngailun. Hichu chun dan thusoh tabona hu ahitai ti chu. Hia chun nang keiman nangho kangailut bang hin nangho khat le khat kingailu uvin ati pa hi. Nei ngailut lou le kathupeh nanit diu ahi ti chu. Nei ngailut uva ahile kangailut ho chu nangailut diu ahi ti Pakai thupeh dan chu. Chea hi tunia hi houbung in ichan lou dan ho jong. Tulai houbung a mopo khat kahina dol ahin. Houbung ho agel kho hi kavet na le infrastructure hi. Chule program nom nom sem ding houbung a hi ima jouse confine den ahitan ahi. Koiman ama sum podoh talou. Houbung sum joh hi. Ipi ham, easy money tah ma kimang gam ta chu. Hilai hi kan kahepoi. Eiho kivaihop chu kahepoi. Kei kamopohna sunga houbung ho kamu dan hiti kamu tan ahi. Gamthim a peh ding kiti phat le mimal hol ding. Ahivanga chu houbung in bol ding ahi popo uva ahile assembly a thupi tah kisei lou uva ahile che thei lou. Hiche hinkho pa hin tahsan chate lah a ngailutna natoh hi asuboi lheh tan ahi. Henge hichu chu kivaihopna ahitai, dan khat koi taute. Amavang kasei nom chun. Tua houbung in jong Christa ngailut, Christa angailut, athisan a chohdohsa ho kiloikhomna aum hijeh uchun, eihon igelkhoh diu pa hi, eingailu pau, eingansena u natoh hi igelkhoh diu ahipouvin ahi. Pakai kangailu itia, ahenga kong ngailu theilou kiti chu, ama le ama kijou lhem ahin. Hia chu ngailut John in, amit a amu jeng jeng a sopi vang ngailu theilou chun Pathen kangailu iti chu ama le ama kijou lheh ahi ti chu. Ana bei ko. Tuni hin, eiho kingailut iti phat le, mission na tong taute iti a, missionary natoh hung kibol kit phat chun, houbung a mi ho ipi sei ham. Lai la a, lhagao mangthah hi la, damsel lou va, hoilang pao het lou gam tin asei, tikit vet tau. Ka inkote ho, Pakai ngailutna hi, Thangphunlun le Reverend Alal kikah seh seh hilou ahi. Adam le Eva hung peng vannoiya mihem jouse hi Pakai in angailutna kibang chet ahi. Hia chu tunia hi, isopi Meitei ho toh kiboi phat uva Meitei langa missionary natoh jouse ingah u hi. Ngailutna dihlou a mission na itoh jeh uva hi, igamsung uva chamna um thei talou ahi. Ka inkote ho, eiho ikinah vang uva, Christian, milim ho ho avet da hilou chu. Amaho jong ahung kile diu hi, Pakai in angaichat ahi. Tuni hin, hitobang dinmun a ium jeh uva chun, houbung hin, Christa ngailu jousen, Christa angailut ho chu eihon jong ingailut diu hi akin ahi. Tuni nilhah a nao in ahin simdoh na chun ihet chet diu ahitan. Pakai Jesun nanghon keima neilhen u ahipoi. Keima jong in nangho hi kalhen uva, aga son kit dinga appointment kapeh nahiuve ti chu. Hiche hi adang ahipon, Pakai Jesu indan chungnunga akhang kichai kon a chun, indan chungnunga angailut tah ho toh, ngailut ankong asoh khom in, jan an jon ane uvin ahi. Hiche lah a chun, jan an jon aneh uva kalchu kut an aneh nauva chun, seijui 12 akim nalai uvin ahi. Amavang, Pakai in aga son dinga adeina ahin, athisan mong monga mithah ahin semna ding ahin, Satan manchah ho alut thei tapouvin ahi. Hijeh in koima soldoh lou hel in Judas Iscariot kitipan, Christa ngailutna hilouva anunga ana juipa hin, kangchan apotdoh in ama johdohna dingin akipei tan ahi. Vannoiya haosa ding dingin Pakai adalhan alhei mangin, ahin ama chedoh phat in, Christan, hiche katahsa hi, hiche kathisan hi tin, 11 ho toh ane ana bang khom tauvin ahi. Kapa anga ivel so kit tauve, leiset a vang iso khom talou diu ahi tin, kingailu tah in la asah uvin. Jan in kilometer 1 vel, Jerusalem indan chungnunga patna Gethsemane hon, Kidron vadung gal chan chu, amaho geography chehdoh le chun, hiche khu kilometer 1 vel a gamla ahi. Jan thip noiya hilai ahin jot uva, hiche ataona mun u ahin jot lai uva hin, lamkim a Pakai Jesun vailhahna thuchang a hiche ana sei ahi. Kasopite ho, Pakai Jesu nungjui hi mi 11 seh seh hilou ahi. Atam dan chu 5000 avahna chu Mi 5000 vah a chu numei le chapang simlou ati kit na chu. Achuti ahile Jesu nungjui hi atam atam ama phatchomna ding in cha Jesu ajui u chu. Ipi jeh in, abang in Jesu nung akijui le, eisudam e, natna asudam e tia vet nom u chu. Abang in thilha anodoh a vet nom u, athil kibang abol ho vet nom u. Hijeh a chu aphatchomna ding ngen chang uva hi Jesu ana jui uvin ahile, athina ding mun lam ahin jot phat vang chun, ama phatchomna dia Jesu nungjui ho chu aga son ding lah vang chun apang tapouve. Pakai jin alhendoh mi 11 seh seh, 12 lah a khat chu alhem ana hi kit tan, 11 seh seh chu Gethsemane hon ajot nauva chu, nahon nalamkai diuva kei nalhen u jong ahipoi. Keima nangho hi namamatna kakoudoh a, na tax damna a kakoudoh a, kakou a, aga son dinga appointment kapeh nahiuve, ati chu. Ahile hiche appointment apeh vanga chu, sopite ho kidang tah khat chu, chomkhat jouva hi amaho hin, Jesu in athina ding mun ahin jot phat un, jam cheh kit u tan chu. Koima ding ngam talou chu. Ahivangin, Christa angailutna, ahopna sunga chun aum thotho uvin, athodoh nikho in Jesu mina thikhom dinga ana um phat uvin, Pakai amatah in thahatna hung pe kit uvin. Tamtah hin dalhau tin. Thahatna hin pe kit in, hichea kipatna chun amahon Christa konin thahatna thah anei phat u chun, amaho loi hi, ahinkho hi koimachan hinkho nom in akhang mang pouvin ahi. Hia hi, gaso dinga deisahna hin, tunin missionary natong te, thil khat bol ute, iti uva ahile, nangma pedoh lou beh a chan nei ding, kidem hih beh. Hilai a ho, houbung in missionary natong e tin, pelou beh kithang hah in chunglam teng le nanga umlou ding lou ahi. Ka inkote ho insung khat jeng jong, nangho insung kiti hi leiset a kisei hi, Pakai ang teng le nangho insung te kisei talou ve. Thangkholun chu Christa hinna kanei na hi, ka inneipi toh kakikhom hilou hi ahi. Ken katahsan phat na Pathen cha kahi. Ka inneipin atahsan phat na ama jong Pathen cha ahi. Hiche hi nikhat teng le Pakai anga idin teng, sorry, Pakai Jesun asei kit chun, lou a konkhom teni jong khat kila ding, khat kidalha ding. Jalkhun a umkhom teni jong khat kila ding, khat kidalha ding, ti chu. Tulai tah hi ka Pa Khupsei adam lai na natoh ni. Jalkhun khat a um chu khat kidalha ding, khat kila lou ding ahi. Lou jao a konkhom teni khat kidalha ding, khat kila lou ding ahi. Hiche vang hi tulai ho lah a dih chu. Hung dih mai thei chu. Ka pasal a topna hi vang a hi ho lah hung dih dih chu che. Min atahsan dungjui a hi, atahsan san chu kila ding ahi kiti ahile, a inneipi, a inneipu chu kikop lou ahi, tina hitan ahi. Hia chu Pakai ang ihung teng le, ijouvin ahin simdoh tan. Mitheng Paul in, keiman mi khat kahe. Aseidoh nom pon, Pakai in ama puina hijeh in aseidoh pon ahi. Ama chu tahsa ham lhagao ham kahepoi. Ama chun van athumna chan gei agapha in, khonunga hung lhung ding thil jouse amusoh e ti pa thu hi asei in ahi. Greek ten pom dan a chu van akhatna tiu hi tua vanleng in akhokalna meibul kaina hi van khat atiuvin. Tuni hon iphah u hi van khatna chan hi leng lou chu. Anaipen a seiyin, Guwahati a pat a mun sao lai che ding teng le, leng uvin tin meibul akhokal tah a lengdoh uvin tin. Noi langa itobang bol ju jongle, hichu chu akhokal teng le, nisa, jan a jong lha, ahsi, kiteng sang a kimu ta chu. Noi lang gu ju meikai ho chun thu anei talou e. Hichu chu van khat ahi atiuvin. Ahile hiva pat a van nina chu ahsi le nisa ho umna khu van ni ahi atiuvin. Hiche ahsi le nisa ho kal a khun van khat um kit hi chu Pakai chenna ahi tiu chu. Pathen loupina chang ahi. Athupi dan chu kati ahi. Koima chan imit vang in mukha lou nau gam ahi. Lhasunga Neil Armstrong ho lenglut sese jong chu thupi tah a gel u hi ahivang a Greek te het dan a chu van ani nai nalai ahi. Athumna chu Pakai in lhagao a pui ti mitheng Paul chun hilai mun chu agaphan. Khonunga hung lhung ding thil jouse amui, hiche chu ipi ham itile, Pakai Jesu laltouna anga chun mithengte jouse hi, bangset a kibang mithengte jouse hi akima chun ading uvin, Hilai mun a chun Pakai in, mi ama ama toh ding jeng kipa kahin hom e ti chu. Ka sopite ho, hiche nikho lhon diu thanom tah ahi. Hia chu Christa dinga alol ana doh a ana thi hon, Pakai, hiche leiset khang itih le nachaisah got ham? Hichea loupi tah a kivonna diu nikho khu angal a ding chu. Eihon leiset hi kingai vang uva, mitheng che masa ho hi, Pakai, hiche gal phat itih le nasuhchom ding tam ti anga ana dang chu. Hia hi Pakai anga hung dinga hitobang aga soh ding kiti ho hi, mimal a ama ama hina a Christa dinga hinna ana pe ho ahi jeh in. Tuin, Christa dinga seijui mi 11 seh seh hin, hiche ho loi hin, muchi chu leiset a akivui phat in, ahung gadoh phat in, Christa ngailutna hi vannoi muntin a ahung ga, ahung ga, ahung peng son son in tunin, thingphung songphung ana hou a nang le kei koma ahung lhung tan ahi. Loupina Pathen chang hen na. Hiche Pathen mi lungsetna hi. Hiche laiya, seijui masa ho, Peter kitipa bang chu, min le nase a lungse a um chu. Aga koudoh a, athi dan chu veleu chun, Emperor Nero in AD 64, 68 le vel a chu ama hi abungbu a, ama vang chun adeisah ta chu, kei ka Pakai kikhetbeh uva kikhenbeh thei kahipoi atia, akile langa kikhetbeh sah ahi. Hinkho nomlou tah a meiya hal uva ana hal mang hel ahi. Christa ngailutna chu nang le ken abana lungsetna hung kehdoh theina dinga chu ahinnau ana peh masat u ahitan ahi. Gel uvin, thil be hoi. Andrew, midang a dinga hinna apangpa Andrew jong chu, ama jong accept in, ana khenbeh uvin, hiche ama jong chu Christa dingin ahinkho hiti chun mihem thi dan ngeilou pen ana thi tan ahi. Zebedee chapa Jacob chu ahinla, Jerusalem a Herod in alol ana tan tan ahi. Abanin ngailut John kitipa hi mihem thi dan ngei in athin, ahivangin ama hi Patmos twikol a exile, ana kinodoh in, Patmos twikol a ana kikoi jin, tradition seidan a chu ama hi thao a khen u ahi tin ana thi pon ahi, kidang tah ahi. Ahivanga thoh genthei jouse athoh jou keiya, Ephesus a hung kinungle, thi dan ngei in athi nan ahivang athoh jouse, nang le kei thoh ding chi ahipon ahi. Thil kidang ahi. Chubanin Philip kitipa jong hi, tulaiya Turkey itiu gam a khun ama hi, ijou a Peter bangin abungbu langin thingpel a ana khenbeh uvin ana that tauvin ahi. Ahile Bartholomew kiti abangin Nathaniel atipa jong chu, iti thi kit ham itile ama jong Armenia bangin, Armenia gam ahin, ama chu ahingin avun alip uvin. Hitichun suhgenthei nasatah in abol uvin, avun alip uvin, alol atan uvin, koi ham hiche thoh jou ding hi. Ahivanga, nang le kei gospel va imu theina ding amahon ahinnau, avun ho ana tohdoh tauvin ahi. Ka inkote ho thil be poi. Thomas jong ahung peh kit in Mylapore, eiho India, Chennai koma hin, teng chan ahung akisun le in, gospel jal in eiho gam a ahung thi kit in ahi. Matthew, Levi kaidongpa chu, mi chubanga officer kaidongpa chu, ama jong chemjam in asat diuvin ana that thotho tauvin ahi. Chule James khatpa jong chu Jerusalem a ama jong ajep un, ajep dih tho uvin ahi. Ajep dih tho ahitan ahi. Ahile Judah kiti abangin Thaddeus kitipa jong hi ama jong chu akhenbeh kit uvin ana that tauvin. Simon Zealot kitipa jong hi Britain abangin Persia gam ahi tin ama jong hi horai, eiho thing a nin keh in aso uvin ana at tan uvin ahi. Ka inkote ho, hiche ho hi, hiche ho loi hin Christa dinga ahinnau ana pe phat in, amaho chun, Pakai, hiche leiset khang iti chan nomsah got nam? Hiche ho lou, ka loupina diu nikho chu iti ham tia anga la lou chu. Ka inkote ho tunin amahon Christa dinga pehna jal a hi, laltouna anga Pakai in kipa man ahopna ding nikho anga la lou ahi. Hiche hi i mission natohnauva thil thupi tah chu ahi. Ahile, tulai hin, eiho hin, ipi ham project jat jat isem uvin, min in kithopi ding, Min in vetkol diu, min in kithopi ding hi, i ha la lut chan u hi abol thei dan in kigel ding ahi. Ahin, sopite ho, phat tah in ana hile, Pakai a hin chan nei nge tiu le, eiho, eima ho, ei sukha u ngai nei. Lengpa David in maicham asem ding kon ahin, Araunah changphu la dei chan. Araunah koma chu la che, ahipoi. Na changphu hi kei nei kichohsah in. Ajeh chu Pakai a maicham thupi tah khat kahal nom in ahi, ati chu. Hiche chu Araunah chun, lengpa ibola kakoma hiche chu nathum ham? Nangma lenggam sunga um kahi chu le, chen lang nadei lai tah chun kibol jing tangem, ati chu. Ahivanga leng David in ipi asei em? Keima kasuma kachoh louna muna kiti Pakai maicham kasem thei ham ti chu. A meaning chun, keima eisukha lou hela maicham kasem chu, nang muna chu ken free a maicham kasem chu, ken ipi kipana kanei dam atina chu. Hiche jeh a hi tunia jong hi, lhagao a chan inei theina diuva hi, eima ho inei u, achemang ngai chu. Ihinnau jong iphat u achemang ngai chu. Jingkah nataona jeh a, hilanga natoh tamtah akipeh ngai chu. Pakai a dinga napeh phatna chu, na insunga dinga nathil choh ding tamtah chu choh lou ahi ngai chu. Hiche chun, imansah sese hi Pakai anga mihem a imu diu chu. Hijeh a hi, mitheng Paul in Thessalonica mite koma chu, Christa Pakai anga kaloupina lallukhuh diu chu nangho nahiu ham, ati chu. Ipi jeh a asei ham? Amaho lhagao hinkho huhdohna dinga agentheina. Hiche chu Pakai nikho tengle amahon Christa hinna nei jal uva chu Pakai a aloupina ding thu chu ana sei ahi. Chujeh hin, sorry, sopite ho, lhagao a ga isuna diu le, eiho tah hi Pakai lunglhaina natoh tong ihi theina diu hin, eima ho itahsa uva hi eisukha diu amang aum teitei ngai ti hi nom utin. Hiche na dinga hi eihon ibol thei u thil thum aumin ahi. Pakai jen muchi thei dinga nakou am? Ichate akou kha um am? Akou le kha mi be. Amaho chun gospel akou diu hetphah louna gam a aga thei jat diu ahi. Phat khat lai in, adang sei lai a tohkhom kisa nei jin, Tominthang Sakhurmeina ahin. Sponsor kana bol uvin, partial sponsor kibol in, Punjab a ana tohna kaga che a chun, Minthang agenthei nau, athuh dan chu kavet na hin, Punjabi khu tobang ho lah a, taona man uva, missionary natoh uva, atui vang chu ikisilai le, in ekha le, chi an that chu jeng le, ta te pi mo hi chu. Ahivanga chu, athanop dan dan chu, nomtah a kipah tah a ministry abol chu. Ipi na thanopsah u ham ti chu idang tah ahi chu. Atil khat um ahi chu. Hiche chu Pakai lhagao natoh ahitan ahi. Hia chu hitobang a dinga, icha inao, eilou, eima kona Pakai nanei, ijam lou ding, iche diu hi, Pakai in hiche chu eingaichat nau ahi. Amavang hiche chu nahilou ahile, nanga dinga chu Pakai in nanei nagou vin nang pangin ati lou hithei ahi. Chuti ahile tunin nanei petpet nei pi thei ti kidoh in. Jinga khut in chu seithei ahipoi. Hiche jeh hi, tua toh thei pat ahi ahi, Bible in asei nei le gou aum jing jing poi. Lenggam jong aum jing jing poi. Permanent aum poi. Hiti jeh hi, phat khat na hin, mi khat mission secretary kapoh lai in, mi khat hi, kapa te dol haosa khat hin, Kolgam langa hin, mission field plot choh lou kho tai, akiti a. Gamsunga kihol le le lai chun ama hin, kin choh nge, atin ana pang in ahi. Achot a kipah tah tah chu hilai chu lhagao mangthai tah tah ana kimu lou chu. Tunin gal le tol ahi phat in, eiho le kilut thei tapon, chulang chu thusim chom be tante. Ahin tunin, ama hi, akho veng, a in kihan manga, tulai galjam lah a ajao tan ahi. Missionary a dinga na itoh hi, Pathen phatthei eiboh jeng jong ding ahi. Missionary natoh kiti popo hi, ngailutna natoh hi, hausatna ding toh kisuto theilou hi. Nopsahna ding toh kisuto theilou hi. Eiho iman diu, mi hingdoh ding tina ahi. Eiho ingol diu, mihon hinna anei diu tina ahi. Hia chu, ama jong chun kipah tah a ana bol chu chomkhat jouvin, galjam la um phat in. Tuni khun, he pa, hilai gam a hin plot khat choh ding um in tin la kisei le sum anei lou ti ta chu. Ahivanga Pakai nikho teng le, atoh ho chu Pakai kipa men, akihop ni teng le, hiche nikho a, plot khat chohna ana pen hi Pakai anga kipa men, amu di chu. Tuni a nabol jou lou chu, tuni a nabol ahile, nijing le bol jou hijongle chu, Pakai anga kipa men chu mang lou ding ahi. Hia chu, Pakai Jesun, naluchung uva, nasamjang gei uva simtohsa kikoi hi. Nangho kicha hih in ti chu. Chuti ahile, koi nei ama luchunga sam sim kha. Nungah ho kiphat tah a kipot pot jing ho khun asam jat hi hi phat ta. Ahivang isempa in abol ahi ti chu. Chuti ahile tunia neocha Pakai a ibol u jong hi, ama anga dinga hi, a value um ahi. Hia chu mitheng Paul in Corinth mite koma lekha thotna chun, First Corinth bung 15 chang 58 na chun, sopi deitah te, Christa thokitna tahsan nahi nau chun, tehtah in ding uvin, koima kisuhlosah hih uvin. Gunchu tah in, hiche Pakai na chu tong uvin. Natoh gim nau hi Pakai angsunga ding panna bei aumpoi, mo ahipoi ti het ati chu. Hia hi, tu idam sung uva hi, Pakai a dingin, hatah in ijo chan uvin. Kisaboi leu hen, vannoi leiset lungkhamna ho ihet toh lou diu ahi. Ihet lou kah uva, Pakai ngailutna hou sunga ilut uva ahile, akipah pen chu eiho ihi diu ahi. Latin ten, missionary, mission kiti hi amahon, missio ati ve. Aumjia dol chu, tohgon thupi tah tina ahi ve. Ahin, vannoi a hin, tohgon thupi tahtah hi government in anei jeh chun, government program le tohgon le Pathen program akibah louna asei nom jeh hin, Missio Dei ati ve. Missio Dei ati phat teng le Pathen mission ati ve. Hiche Pathen mission chu ipi ham iti ahile, amangthah a damun jon ding ho chu gahuhdoh in ti khu Pathen mission ahi. Tunia hi, hiche mission a hi, houbung a tahsan chate jouse ijao u ahi. Hia chu, nang chu mi gam a naga chedoh lou jeh in, kei missionary kahipoi ti hih peh. Tun, thuteh khat sei inge kate. Hilai kei hi lasa kajao vanga hi, lasa la a o neilou pen chu kei kahi chu. Ahivang kathanop man a kajui jui le, tuchan kajui doh chu. Ka o hi, oi la lasa o mo mo hilou chu. Theu ka ta kun khat min te na ngai ngai mo chu. Ahivang kajui jui jeng chu. Ahile kei o chu nung langa hi va hin che jao da le, nung langa sopi hon khat cha ka o ja lou chu. Nung langa o hin ka o hi ajah theina ding uva chu. O neocha khat theu bep bu chu ajah theina ding ahi. Public address system, PA system hi darkar ahi chu. Hilanga khu sound box khat ahin koi uva ahile, ka o hi khu lang hon ajah u ta chu. Ajah theina diuva akimangcha hi, hiche jong poimo, agui jong poimo, hilanga amplifier poimo, khu langa sound box poimo ahi. Khat chu ladoh le chun, panna bei ding ve. Fix soh kei le hiche koi hilou chun, ipi chun o la ve ta, umlou ding. Hiche system kibol pa hi, hiche hi Pathen natoh dan system chu ahi. Hia chu tunia missionary a nakou uva ahi hi kha le, in hi uvin kati na chu, khu langa sound box a pang ding ahi, missionary a Pathen akou jong um ahi. Ahinla, akikah ama supply bol a ginsahna dinga kimangcha ho hi tunin eiho hi u ahi. Hia chu Pakai, kei a ipi man thei um ham tin, Pakai a kipe u hitin. Pakai, kanei kagu hi ipi kapeh ding um ham tin, pe u hitin. Jingkah teng, nilhah teng, Pakai, missionary a ding bol theina kanei pon tin, taona beh mangin. Na phat suhmang chu Pakai anga namu ding. Oswald J. Smith in lekhabu khat ajihna, lekhabu lui tah ahitai, chua chun John Chinaman kiti asemthu jong hi khat nante, ama hi, Pathen aumpoi ti mi khat hi John Chinaman koma hin, nangin Pathen toh kakimuto ding nati nati. John Chinaman, nathi tengle, nathi tengle Pakai toh kakimuto ding, Pakai koma ipi nasei got nam ati le, kache ding, Pakai kiang khopha bul katoh ding. O Pakai, nang hung thi hih le chun tunia kei tonsot hina kanei lou ding kati ding. Ka Pakai kiang kachoh ma kipa thu kasei ding ti chu. Hichepa chun asei, ahile hiche bana chu ipi nabol be ding, atile. Chujou teng chule, John Chinaman Christa nangailut ahi, tia eihung seipeh pa chu mi tamtah lah a kahol lele ding, kamu phat tengle kakoi a, nangin Jesu nangailu ahi neihung tipeh jeh a tuna tonsot hinna kanei e kati ding, ama chu kakoi kit ding ati chu. Ipi nabol be kit ding atile, kache kit ding, John Chinaman Jesu nangailu e tipa, ahin sol theina dinga anei ago ana toh ho chu kahol lele ding. Abona kakoi a kipa thu kasei ding ati chu. Athu chun abonchai thakhat e ati. Chijeh a hi, Oswald J. Smith lekhabu jihna chun kavet vetna hile, Toronto Church a hi, amahon asei u chun, thusim lui tah ahivangin, kitilkhouna tah kagel chun, houbung khat na pastor dingin eikou uvin, chua chu ken kasei chun, a income u, a budget u kavetna hile, mission a dinga hi 10% lang alhing poi ti chu apeh u ahi. Adang sese chu church development in amang tauvin ati chu. Hia chu pastor dinga kakipoh jou tapouve, nangin pastor in pohpeh in ati chun, ama chun, kei kahunga pastor a kapan dinga ahile, gamthim a kiseng sum le pai atamjo theilou dinga ahile kapan theilou ding kati ati chu. Chuphat in amaho chun, nang nahung ahile, nangma deidan dan a ibol diu ahi ati phat chun, kagache, hiva pet na chun, income, gamsung mission a kipe sanga houbung expenditure tam theilou ding katin, hicha pet na chun houbung a missionary a dinga invest a bol a kabol uva ahile, houbung a lhagao helna ana lhung tai ti chu. Ana lhung in, vannoi mun pet na hin missionary sol in kana pang ve ti chu. Ka inkote ho, sopi ngaitah te ho, tuni jan a hin, phatah a ingaito diu hi. Christan eiho eingailut nauva ahinna apeh hi. Aman ngailutna neitah eiho dinga hi, gospel muchang kitu theina dinga hi, mi tamtah in genthei tinchang a thoh a eiho koma gospel hung lut ahi. Ahung lutna dinga, missionary hin chopna dinga hi, mi tamtah hin taona mana nei gon sol ahi. Ahung tan eihon gospel va imu tauvin, vangam kinepna inei tauvin. Tunia eiho itoh thim uva ibol khel diu ahi. Hia chu Christa na ngailut ho hi, houbung khat hina eihon abana ingailut kit uva. Hiche a dinga hinna toh eihap pei a kipei diu ahi. Ihinkho sot lou ding ahi. Chomcha khat kah ahi. Ijo chen in nanei nagou le in hi in. Mimal Pathen natohna hin hapan in pang ute. Keiho insung chu hia chung pang tahtah ti chu en nehna dinga seithei ahin. Pathen natohna keiho insung ti ngailou ahi. Boi, in neipi koma, nang jong, achan a chun nang jong nabol thei thei kibol e. Kei jong hilanga katohna pana kabol ahi. Pakai anga ijat ibol dem ti idan ding ahi tia, ikitep tho diu ahi. Insung pumpi dinga, keiho insung a chu keiho jakhat hung pang tahtah tia, insung pumpi kamin phah ngailou ahi. Pakai nikho teng le, mimal a che le ko ding ahi. Hijeh hin, Christa neingailu e ti jousen, mission na hatah in tong te. Christa lungchang tohkhahna thupi pen tah chu mission na itoh ding ahi. Mission natohna ding ahin, na inchen diu ahi kati ngaipoi, ti jong kiti lou ding ahi. Amavang, eiho gentheina jeh a chu, mihon Christa hinna amu teng le, Pakai nikho teng le, mihem a imu diu ahi. Christa nangailut chu, nang le kei tabang mihem hinna, henu, henu, ana tave, ahahval e, tia seithei ho hi, amaho jong chu, Jesu Christa ngailutna thu lhunsah uvin, lhunsah uvin ti ahi. Hiche natoh hi, eiho hi eingansei uva, hia chu mitheng Paul in, keiho hi Christa dinga ambassador kahiuve, Christa dinga lengpalai kahiuve ti chu. Hiche natoh chu tunia eiho eikingansei u ahi. Koima ahung doh lou ahi. Kei vang kapengthah hih laiya, Pathen cha kahipoi tua vang chu, amaho chu ihuh diu dol ahi nai. Christa neingailu e ti popo chun, ngailutna natoh hi eiho ti donbut diu ahi. Tuni mi tamtah in, hopsom maicham atampi Pathen natong dan a kigel kei ahi. Hopsom napeh lou le Pathen neichom ahi. Hopsom phatah napeh ahile, vangam bangkot kihong a nang dinga phattheina hung lut ding ahi. Hiche chun Pathen natoh akol u ahi. Maicham, ga masapen Pakai ipeh u jong chu, Pakai chan ipeh u ahi, ipeh lou le, ivangphat lou diu ahi. Amavang, missionary a ding pe taute kiti hi, Pathen in somkhat napeh na lah a, cheng khat chu Pakai chan napeh doh nunga, ko nanei chu iti naman am ti pa ho ahi. Hijeh hin som a khat natampi jeh in Pakai natong chu phatah dan in kigel hih. Houbung a jong mi khat in hop som tamtah in pe ahi, thanga ana pachat ding ahipon ahi. Pathen in atampi jeh a chu atampi ahi lou ahi. Pachat ding chu koi ham iti ahile, som lah a khat Pakai chan ahi a, khu akikoi chu, ijat aman, aman ham kiti pa vang kipapi thei ahitan ahi. Eihon jong Pathen naha toh itohna ding hi som a khat khu ahipoi. Khu kidalha Pakai a dia, eiho manchah dia kipe pa ijat Pakai a invest ibol diu ham. Hiche ding uva chu hatah in del ute. Kasopite ho, tujan a hilai kaikhom jousen Pakai eingailut ti koima idalou diu ahi. Pakai in eingailutna hetna nana hile, Pakai in angailut agelkhoh ho chu eihon igelkhoh diu chu asah ahi. Hiche natoh pa hi imimal in jong del utin, houbung in jong hiche lam chu ngau utin del leu hen. Hetlou kah a chamna le lungmonna, lhagao kipana in ihoubung hin tum intin, eimaho tah jong Christa dinga hettohsa ihung pan jou diu ahi. Hiche jeh chun Pakai jeng eiho hi aga sol dinga eideisah u ahi. Houbung mimal khat in mimal khat hinkho isemdoh angaijin, houbung khat in ama tobang houbung khat atundoh kit ngai ahi. Hiche natoh pa hi Christan aga dinga eideisah nau hi, eingailu pentah pauvin eingense nau natoh ahi. Atong dingin tunin alhai in ilungthim in kigotna le thanopna, nopna peute ti hi ikitilkhouna diuva isei u ahi. Thuneipan bonchauva ding phatthei eiboh tahen. Pathen thu giltah eisei Reverend Pu ahin, chuteng le kontho tah a ngaija, lunglut tah a ngai ho dingin, Pathen in ibonchauva ding phatthei eiboh pi tahen ti chu kasei doh in tin. Phat hi chaina lam ihung lhung tauvin. Phat chaina teng le hin mipi taokhomna ina nei diu ahin, hijeh chun taokhomna dingin kigotna ana nei ute ti chu kasei masa doh in tin. Jolam teng le KGV pasal ho jouse, male voice ti taute. Pasal hon la khat eihin sahpeh diu, chujou teng le chun mipi taokhomna ina nei diu ahin. Chumasanga chun keiho lang, ahilou le ahung gamkon ho, KGV team a kona kipa thuseina, N Henry Haokip, Executive Member, aman kipa thuseina ahin nei ding ahin. Chumasanga chu, houbung sunga, houbung lamkai ho, kipa thusei ahilou le bol dinga kilom, bol a um a jongle, nanghon phat nan kilah diuvin, phat kahin pen, chujou teng le, N Henry Haokip aman kipa thuseina phat nan kilah ding ahi. Kipa um lheh jenge. Tuni lha hi ngaito pha louvin, tahsa lama jong kakipah uvin, lhagao lama nei sutho lheh uvin ahile, kalsong ho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin sei e. Kipa thu abana ijot masang uvin, tuni lha hin eiho inam sung u ivet na le haosa kiti chu houin jon lou beh aumin na. Lai houbung vang hi haosapu le haosapi hi ahouin na hi la fel behseh lhon pon, akai jeng lhon in ahile amani jong achung lhon a kipa thu isei uvin, mipi in ihet nom diu, adeh deh a hung gamkon ho, tilou hen, KGV hon ihet nom diu katahsan in, haosapu hung dingdoh in lang. Amasa in. Abanin haosapi jong. Lungmon pi um tah in Sunday school gei jong hung pang ji lhon a na. Tia chu haosapu ding ding hi, achena ding hung suh ding tampi um hi. Jongle phat nei sunsun a chu. Pate keikhom ni hihen lang, mission keikhom na hihen lang, ipi hijongle kalah uva hi pang jing ahi jeh in, hung kalsong ho koma kipa thu amani chunga jong kahin phon masat ahi. Kipa um lheh jengin, igamsung u hi vetna le tu le tu idinmun uva hi, kho chom le kho chom ikisuhtona ho hi vetna le kipana thu a kikhom thei tapon na. Bon bol u te tina kho chom kho chom kisuto. Langa mithi um jongle mithi jeh a chu kikhom in. Tuni lha hin mun chom chom a um a. Nangho jong nikho Houbung sunga kimanchah ding khotam jongle, L Gamngai, houbung mithengte ho na ngailutna jal uva na hung kalson lut uva, Pathen vahchoina nasah ho chu lunghel jong umin, lhagao lam a i vet a le kisuhhelna thei tahtah nan sah uvin, la vahchoina hung pang ho na jouse chunga velin kipa thu kan seiyin, thupi ngaitah i seipeh u, kei dinga ka nu papa ti tan katin, Reverend Pu chunga jong, thupi giltah le ngaitah i seipeh jeh uva ama chunga kipa thu kasei kit e. Jua khonunga vailhunna kana nei uva jong chun houbung mi ho vang ajao pon, deacon bol ho changset a kivailhunna kana sei tan. Tuchung hi, kopatna kom lai tah u hi jeh in na, an le tui donna kasem jou pouvin, imacha cha kabol jou pouvin, kakiphat lam lheh jeng uvin. Hijongle lhagao a chan le bou nei pau hi, keiho kipana pen, keiho dia kangaichat pen u chu, tu le tu i dinmun uva dinga jong hi, mun chom chom a kikhopna thei. Thunop lai chun Pentennial Fellowship, ahilou le Golden Jubilee kiti pipi ham kimang kimang jengin, choi ho chu um thei talou a. Eima khosung kah le le a Pathen thu a kitilkhou chu himai ahitan. Hijeh chun tun lha nei suhhalna ho hi Pathen in, Bible mun khat in, Pakai a dinga kalsong ho khut a keng iti hoi a hoi hitam ti chu i het u ahin, tun lha nung kalson nau gari jong hi, gari thao thunna ding beh jong chu kapeh nom e le vang kapeh jou kit pon ahi na. Gari hin tohdoh ho jouse jong Pathen in na gari te ho ahoina, aphatna, Pathen loupina na manchah u ahi ti jong chu seidoh nom kit u ahin, bolkhel tohkhel tampi um intin, kathum nau tampi um le. Hijongle chu jouse chu Pakai min in nei ngaidam uvin lang. Akit le hin kasei banga chu, houin kan lut jou uva, itih khat, nikho pha, Pathen phat pha iti uva, nikho khat, nilhum kei a kimanchah diu jong hi, avel a kan sei kit hihen lang. Tuni nia nung kalson diu hi Mission Chairman pa in, aman thu ahin pon, deacon bol kakihouna ahin pon lut in ahile, mi ijat tabang hung diu ham o kati uva kadoh le 20 tabang ati, 20 chu tam momo kasah u ahin na. Kana lungkham pan u ahitan. Tuni in, nangho jong kihoumanna, koi chu koi nahi uvem tiu chu, contact number hoitah kihet lou jeh chun kahin phone jong kahin phone man pouvin. Moya in ahin phone in ahile, kale phone le, mi 30 tabang bep kahung diu ahi, tuchun katam jou poi, tia kalung u chu tam cheh kit. Hui, kati u ahitai keiho chu. Hijongle, Pathen in, tuni lha hi, nomtah a kikhop khomsah thei jiuvin. Hitabang phat pha phat hoi hi, avel a imu kit theina dinga Pathen henga taona komu hitin na. Keihon jong tu le tua katohgon lenpi nu chu, chi jong hi, Haosapu in ipi dinga nasah ham khat chu nahi le lai hi. Chi hoina kaman u ahin, langa khu kisah bang khai lai tah ahin, hiche kahin sah jou theina dinga taona nei kop uvo, ti jong chu, taona ngaichatna kahin sei in, i kimuto kit theina dinga Pathen in damna le phat pha eimusah uhen ti jong chu kaseidoh nom ahin. Achaina in, nachung cheh uva kakipah nau, houbung mipi ho jouse kakipah uve. Kahin lem uvin kakipah nau thu kahin sei cheh uve ti chu neihin lahpeh diuvin Pakai min in kahin phondoh in tin, keiho phat chan chu tante. Chua chu vahchoi la sah ding kahi sah jeh a chu, vahchoi la kisei masa dem kati ahi. Ahijongle kipa umin, Pathen in itaonau asangin, nikho phabep masanga pentui le kapheng mangcha a program ana kitatdoh ho, boi lai hahsat lai ahi jeh in, tabang phat ana kitatdoh sa ho chu mang thei dinmun in ana kium nadem tia lungkham tah in um lai uvin, itaonau jal in Pathen in aphat le amun tah eipui lhung un, chu bou hilouvin, i program jong limtah le haltah in, boina umlouvin ajo chan eipui tauvin ahile, hatchungnung pa Pathen thangvahna kahin pe ahi e. Anina in, ngailut jal a lomtah a team member hung vaikon cheng ho vailhunna ina neipi uva, church pastor pa le atohkhompi deacon bon ho, jouse chungin Pakai minin kipa thu kahin seijin, damnouna dingin neh le don jong tuitah in eisempeh uvin ahile, achunga Pakai minin avelin kipa thu kahin seijin, Pathen in phatthei boh jing uhen. Chuteng le program chomcha pung khat pung ni sung isemnau, ahilouleh ikimanchah khomna diu sunga akisemna ahin, phat mun hung changa, team member langa kon hihen lang, teng le local houbung langa kon hijongle, amin chen kipha jou hijongle, program hung chang jouse lomtah in, teng le lolhing tah in phat mun hin kilo uvin ahile, phat mun hin lo a, alang langa ho jouse chungin jong Pakai minin kipa thu kahin seijin ahi. Program kipat uva chu keiho hung vaikon ho hi mi 31, 32 kahiuvin. Houbung mi chu kasim le 48 ahin. Tua hi kasim a ahile houbung mi ho sang keiho katam u ahitai. Houbung mi ho hi tua hi 26 apha ahin. Chule keiho hatam in katam tauvin. Ahipi jongle program apat na pat achai chan thanom tah a pang ho, nu le pa, houbung mi, eiho jouse chungin Pakai minin kipa thu kahin seije. Anopna dinga kaga sei hibouvin, chuteng le nopmo sahna lai nala pou tin. Chuteng le phat chomcha ikimanchahna sung uva mihem ihiuvin, ibol khel u jong umin, isei khel u jong um thei, chuteng le isah khel u jong um thei ahi. Alang langa, adeh a hung vaikon team member ho, bol khel, sei khel, toh khel um le Pakai minin nei ngaidam un lang. Chutoh lhon chun team in achaina kasei nom chu, hilai houbung Central Church KBC L Gamngai toh Pathen thu le la a chan neikhomna dinga ngaichatna kahin nei u, kilom tah le thanom tah a neisanpeh jal un, Pastor pa le atohkhompi Deacon Board ho, chuteng le houbung mite jouse chungin kakipah uvin, Pathen in phatthei naboh un tin, ahung lhung ding phat ho a jong Pathen in phasah le sanga hoijo phajo a kilamto a Pathen houkhom a vahchoi khom dingin i umna cheh uva Pathen henga tao utin, Pathen in eiumpi cheh tahen, kakipah e. Kipa umin, Pastor pa hin, chuteng le ka u N Henry, kipa thu seina hun a, kipa um mama jing e, chuma ni chunga kipa thu kahin sei son hin tin. Min pi le sah khomna um talou ding ahin, Mel voi chun la ahin sah diu ahin, chuma sanga chun kei jong, tuni la a phat khom ding, ahilou le houkhom lamkai ahin koi, KGB committee lamkai ho chunga jong kipa thu kahin sei ahin, tuni la a phat kahin tolna a chu, sei khel jong um intin, sei val jong um ding katahsan in, tua jouse chu kingailutna uvin nagel mai jeng tin. Hichan chu, ken jong kipa thu toh koma kahin sei hin tin. Houbung mipi dinga jong pachat um mama jeng uve ti chu ken jong kahin sei ve hin tin. Hiche chu tuni hung kimanchah nau, tuni jan a kimanchah nau, abul a pat a achaina hung hi ding ahin. Tu hin, mipi le sah khomna um ta hih jongle, mipi na ding khom utin, nangho jong nahet le hin jui un lang, nakhut in abeng ding tin hin beng un lang, chujou teng mipi taokhomna ana um ding ahi. Tuin, Mel voice ho nasa dingin kahin kou e. Taokhomna um ding, taokhomna hi chai ding hi speaker pan eichaipeh diu ahi. Director pu nasem ahin, tuni la kisa jouse hi KGB la ho hi director pu sem ngen ahin. Hiche la hi ama dinga ni nunung lam ahi toh lhon a, vangam ngaina la ahin, hiche Pathen vahchoinan hin sauving kate. Jordan lui gal, chu lui gal lam, lui gal, oh, lui gal, Pakai, tujan in nachate hon kakikhenkon uvin, khat le khat kakitaopi touvin, houbung a dinga kataona ho jouse u hin lungset tah in, tuchung kahung neipuilut nauva kataona jong sangin lang thilthum ho hi neilolhinpi teitei jin tia kahung thum u ahi. O Pathen, hilai mun jong gothah ahin, haosapu le tohkhompi ho, Pakai, navan thilbol theina namanchah a, khosung veng sunga chamna le lungmonna umna thei dinga avaihop theina diuvin nangma tah in mangchan naumpi uvin tia katao u ahi. Pastor pa le tohkhompi deacon board ho jong Pakai, lhagao a houbung apuihoi jing theina diuvin, agilou pa natoh ho mu theina navan chihna kithopi uvin lang, lhepna beipi hung jongle adou jou theina diuvin, Pastor pa le tohkhompi ho jouse jong mangcha jing din katao u ahi. Koi houbung mite jong Pakai, nalenggam natoh thanopna anei uva, kipah tah a nakin bol a pan theina diuvin phatthei boh kati u ahi. O Pakai Pathen, khosung veng sunga mona bei, thisan sona umsa ahin, kinah kibouna, thuphalou, thumelse, khosung veng sunga nalutsah lou hel din katao u ahi. Pakai, gamgi ho, gamgi song ho jong neiphudet peh uvin lang, gamgi jeh a u le nao sah le lhang toh kitomona jong umsa ahin, sunga hin nangma min kiphana, namin thangvahna thei joh in, Pakai, achen lai kachennau mun hi phatthei boh in tia katao u ahi. Kakikhen nung teng u jongle, nachate mun chom chom a kikhen jah ding kahi jeh uvin, kahung kondohna mun cheh damsel a eipuilut cheh diuvin kahinnau nau khut a kahung kilhan u ahi. Tuin hiche Pakai houin mun theng hi idalhah nung teng ule, i Pau Pathen mi lungsetna, i Pakai u Jesu Christa mi ngailutna, chule Lhagao Theng Pathen umpina le kaihoina chun houbung mithengte tule tun soh ni umpi jing jeng tauhen. Amen.